Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Кун Кенеш Федерал Собраниын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытыны дасяське. Чакламъя, сӥзьыл Федераци Кенешын но, Кун Думаын но элькунмылэн кивалтӥсьёсынызы пумиськонъёс радъямын луозы. Шаерынымы матысьгес тодматэм сяна, Федерал Собранилэн ёзчиосызлы Удмуртия понна лэчыт луись ужпумъёс сярысь но ивортыны чаклало. Унозэ шуг-секытъёсты туннэ федерал катрадлыкез воштыса гинэ сэртыны-пертчыны луоно. Кылсярысь, гурт удыслы юрттэт висъянэз будэтыны. Кӧня ке ар талэсь азьвыл улосъёс та ласянь ӵошкатэмын вал. Со шонер ӧвӧл, лыдъяло Удмуртиысь гуртоос. Азьло удмуртский, асьме элькунмы вал, шуом, зона рискованного земледелия, во-первых, и нечернозёмная зона. Отчы пырылӥз ик кыӵе ке дополнительной юрттэтъёс вал. А али асьмеос приравнены, шуом, Краснодарский краен одӥг кадь басьтӥськомы юрттэт. Хотя вот новостьын верало, что июнь толэзе ещё, середина июня, заморозки на почве. Урмонэн черлан учыръёс Удмуртиын 30 процентлы будӥзы. Ар кутсконысен 48 учыръёс пусъемын ни. Кык учыръёс шараяськизы толон Сюмси ёросысь Кузьмино гуртын но Сарапул ёросысь Шевырялово черкогуртын. Висён тужгес но трос шараяське ӟичыос пӧлын. Со сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос. Соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Мийым Россиын куинь адями урмонэн висьыса кулӥз. Урмон висён Красногорск ёросысь Качкашурское возёслы миллион манет котыр ыштонъёс вайиз. Фермае пырам черлам ӟичылы луыса ветылъёс, люкам пудо сиён сутэмын вал, али карантин ялэмын. Тукташ гуртэз кышкатэм учыр южтолэзе пусъемын вал. Татын интыяськем фермае ӟичы пырам. Нош арня ортчыса одӥгез ветылзы висьыны кутскем. Кин тодӥз, что со бешенство шуыса. Валь ведь ми ӧм тодылэ, что озьы бешенство со. Ми малпамы вал, соос одӥг-огзэс лекамын шуыса. Потому что отын ранаез но вроде солэн вал сбоку. Ми думаем, что соос лекаськемын просто, отын же беспривязное содержание. А бӧрысь вроде как маке сялзы но вроде лэзьыны кутскизы, и вот и сразу ветеринар, этот, в общем, сразу всё келязы на анализ. Ветеринаръёс урмон висён диагноз пуктӥзы. Огзы бӧрсьы огзы быдтэмын вал куать ветыл, сутэмын пудо сиён, ялэмын карантин. Нош ферма бордысь гурт кышкатскемын. Урмон висён нокинэ но уг жаля. Утиськон амалъёс дырыз дыръя кутэмын ӧвӧл ке, пумыз одӥг — кулон. Дояркаос но кышкатскемын вал, потому что ферма по откорму, это, КРС и молочно-товарный почти что рядом. И этот, ужасьёсыз но, может, даже из одной семьи, скажем, мужикез, этот, или кормач, или тракторен отын развозить каре, кышноез доярка, дак вал сыӵе кышкамын вал. Эмчиос но ветеринаръёс ваньзэ ӝегатскытэк, дырыз дыръя лэсьтӥзы, соин ыштонъёс бадӟымесь ӧвӧл. Соос трослы уногес луыны быгатысалзы, шуо ӧнерчиос. Та малпанэн огдыре соглаш но луо, уг но возёс кивалтӥсьёс. Затраты, конечно, очень большие, потери мы понесли свыше миллиона рублей. До сих пор ещё карантин с нас не снят, молоко возят в Сарапул на обработку. Это вы сами понимаете, что это довольно затратно. Транспортное плечо молоковоза очень большое, молоко идёт первым сортом. Но правило есть правило, надо этому подчиняться. Возёсын йӧлъя ыштонъёссэс ӧз на лыдъялэ на. Миллион манет со пудо но пудо сиён сутонэн гинэ герӟаськемын. Соин татын карантин ворсамез чидатэк возьмало. 60 нунал ортчиз ни, матысь дыре ветеринария элькун управлениысь уж кагазъёс вуыны кулэ. Соин ӵош ялэм карантин уз йылпумъяськы на ёросысь эшшо кык муниципал кылдытэтъёсын. Прохоровское но Архангельское муниципал кылдытэтъёсын улӥсьёс доры но висись ӟичы пыраз. Оглом ёросын ар кутсконысен урмон висёнэн черлан ньыль учыр пусъемын. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вятской выжыысь валъёсын улос выл куспо адӟытон усьтӥськоз туннэ Удмуртиын. Ужрад ортчоз Якшур-Бӧдья ёросысь Люкшудья гуртын. Выставка кык нунал кыстӥськоз. Со радын ӟеч выжыё валъёсты возьматонъёс, валэн ворттылонъёс вузкарон но мукет ужрадъёс ортчылозы. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл ужрадэ лыктэмъёс но. Кылсярысь, нылпиос пӧлын суредъёсъя конкурс ортчоз. Туспуктӥсьёс асьсэ удыссыя вожвылъяськозы. Ватка выжыысь валъёс кылдэмын 17-тӥ даурлэн пумаз, 18-тӥ даурлэн кутсконаз туала Киров улослэн но Удмуртилэн музъемъёсаз. Мугорзы туж бадӟым ӧвӧл, но висъясько ӝоглыкенызы, кужыменызы. Тыбыр кузязы пеймыт буёлъем гожзы луэ. Та валэз возисьёс одно ик пусъё солэсь сабырлы луэмзэ, висёнъёслы сюдскисьтэмзэ. Сюдыны но нокыӵе нимаз куронъёс ӧвӧл. Чорыганы яратӥсьёслэн кема витем нуналзы вуиз. Чорыг мызь лэзён вакытлы чорыганъя чурытатонъёс йылпумъяськизы. Туннэысен пыжъёслы навигация но усьтӥське. Гидроциклъёсын, моторной пыжъёсын но катеръёсын ву вылтӥ уян дыр 1-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз, ивортэ МЧС-лэн элькун управлениезлэн пресс-службаез. Тодады вайтом, 20-тӥ оштолэзьысен 10-тӥ инвожоозь шуръёсын, тыметъёсын но тыосын ярдурысен гинэ визнаны лэземын вал. Одӥг чорыгасьлэн курикез кыклэсь ятыр луыны кулэ ӧй вал. Та вакытэ озьы ик пыжен но уяны уг яра вал. Катэз тӥям понна административной но, озьы ик уголовной но кыл кутон чакламын. Кӧня кат тӥянъёс туэ пусъемын, ваньмызлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луоз берлогес. Ижкарлэн нуналызлы сӥзьыса туннэ гужем ярмарка усьтӥськоз. Со ужалоз шор площадьын 14-тӥ инвожоозь. Отчы Россиысь 25 улосъёсысь 80-лэсь трос предприятиос вузъёссэс поттозы. Выставка паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькуд адями аслыз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Бырйыны луоз дӥськут, юртъер котырын, сад-бакчаын кулэ луись тырлыкъёс. Ваньмон дырез шутэтсконэз радъяны ӵектонъёсты. Озьы ик татын сиёнэн-юонэн но вузкарон мыноз. Вузъёсъя рос-прос валэктон шедьтыны луоз ӧнерчиослэсь. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетысь нырысетӥ но кыкетӥ курсъёсты йылпумъясь егитъёс экспедициосы потыны дасясько. Туэ соос калык кырӟан-веранъёсты, сям-йылолъёсты люканы Грак ёросысь гуртъёсы вуылозы, озьы ик Балезино ёросысь Исак гуртын тыршозы. Студентъёс понна экспедиция дышетскон арлы аспӧртэм точка пуктон. Дышетскон ар ӵоже тодон-валан люказы, нош табере соосты юнматоно. Котьку сямен ик мон оскисько, асьме удмурт калыкмы соосты туж валаса пумиталоз, трос выльзэ усьтыны юрттоз. Со сяна гужем милям тросэз студентъёсмы пото кунгож сьӧры гужем финн кылъя но венгер кылъя лагерьёсы. Озьы ик чакламын, кудогез соос пӧлысь мынозы Сыктывкарысь университетэ, малы ке шуоно татын ортчоз финн кылъя гужем курсъёс. Вылӥ дышетсконниосысь егитъёс целинае потыны дасясько. Озьы нимало соос гужем толэзьёсы отрядъёсын ужан вакытсэс. Тросэз чидатэк витё ни та дырез, уго со выль пумиськонъёс, астэ эскерыны ватсаса луонлыкъёс. Но кулэяськонъёсыдлы кӧня ке уксё поттон но. Удмуртиысь 70-лэсь трос студотрядъёс ужалозы гужем толэзьёсы шаерамы но солэн палэназ. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетын кыкетӥ курсын дышетскисьёс чугун сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсьёсты келясь луозы. Со мыным тунсыко потӥз, мынам со ӧрез кырымтэ на. Ну, можно вал пырыны вожатыйёсы яке строительёсы, но малы ке но сюлэм пыриз проводникъёсты. Туэ ми мыном 36 адями кузя, и каждый ужаммы быдэ ми ортчиськом со целинамес, и милем сёто таӵе тань значокъёс. Со нимаське кирпичик, со дан, со вылӥ этап, асьмедыз усьтон этап. Удмуртиысь симфония оркестр Ижкарын дунтэк концертъёс возьматоз. Туннэысен кутскыса котькуд покчиарняе классика крезьгурез кылзыны быгатозы одӥгаз вузкарон центре пырасьёс. Симфония оркестрлэсь шудэмзэ кылзыны луоз инвожое но пӧсьтолэзьлэн кутсконаз. Ӵектосэз дасясьёс котькуд концертлы аспӧртэмлыко программа дасязы. Улосчиосмы дышизы ни элькунысь пеллян инструментъёсъя оркестрлэн арнялы быдэ радъяськылӥсь концертъёсызлы. Со ортчылэ элькун кивалтэт сьӧрысь шутэтскон интыын. Табере со выллем ӵектосэ пыриське симфония оркестр но. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналдэс пайдалыко ортчытэ.